Kardom don marli. Non aning ve apor neli live kevang abang lapuson lo. Karbi Anglong ongdung ilitum akesung keboi aphuthak neli ake-ong ke ketok pensi vangvang. Ate ketok pensi paklangklang seta non abang ke neli mathathulo. Isi lamarjan pen lapen isi live vang pulo tangte lata isi akeme doji pu neli mathatha, lasi non abang ke live si vanglo. Pen dak pen sitame isi hini abirta ke akeme doji pusi neli ning chethelo. Lasi kechengsi alamthe piningve neli kethanpon kangtung abang ke lahelo. Non ISBT alam, Interstate Bus Terminal. Matangte joike pen ke lake ilitum ke bus stand pusi pulo he. Ilitum kadokave phusar phisar kadokave kachini un alamthe abang ke lake bus stand pusi pulo. Dak Diphu la rongsopi angbong chitim pen abang ke larphak lo. Non abang ke ha mile 5 pusi pulo, 5th mile pusi pulo, hala dak ansi pondetlo. Lasi laso bidam kok pen abang ke ongdung atum akasiksak dolo. Athe dak pen school college kedun atum lapen dak Diphu rongsopi pen ha methang methang adim mate havar kaprek kaprek kedamji aphan abang ke dak pen ke bus arlu phitji pu adim ke avedetlo. Non abang ke dak pen auto lo ma matangte ason kaprek kaprek ahormu, halahai abang ke reserve pon nangkokpo matangte chinghong chinghong si ason kaprek pen dam nangkok titilo, la isi kasiksak thedung dokoklo. Lasi laso aphuthak abang ke halaso a bus stand pulo, laso a bus terminal abang la hadak chengche aphrang aphrang si ladak Diphu rongsopi pen halaso a bus stand an so dak kedamji aphan avarsai abang pi pame nanglang pulo ahokpet ke. Non ke hala pi pameme aphrang aphrang si non abang hala dak ISBT abang ingpudetlo. ISBT kangpu ke lake henopik pu ke ilitum pu nelo, lake kenangsot, kenangsot lo. Athema adim ta thekrong neng dak Diphu rongsopi along abang ke chingkin it khangyang lo, la abang ke dokbe ta lake theklong hurlo. Akenangsot lo seta hala dak ingpupe aphrang aphrang dak kedam kevang avarsai abang joike pen le pidet asonte mepikji pulo seta non abang ke jo hala pu avarsai avedet, la ave aphrang aphrang si dak ingpudetlo, non abang ke dak ke bus vangvedetlo. Lasi laso kesung abang ke ongdung atum nangchethanlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke lake dak ilitum aphan nangkalana nangji atum lo apot, lasi alanglitum abang ke laso abang prapjin pen matha pasik pon nangji pusi neli ahin pen abang ke lamthe chipilo. La isi lo lapen hini alamthe abang ke lalo ISBT pulo tangte lake hala dak ke kaprek kaprek along kaprek kaprek adim pen bus nangkachingtonji adim lo lake. La along vet adim si bus nangchingtonpo pulo tangte hala dak ke an kecho-i atum ta dopo, sa kejun-i atum ta dopo, him kenam-i atum ta dopo, matangte adon arap ahem damji pura kopine ason kaprek kaprek ahormu keponji atum ta dopo, ma kangchir kalang-i atum ta daksi chopo. Pulo tangte hithi kulat. Hithi kulat lapen anparta me hala dak kedo adim ta ridet tahai. Athe penap ason tane heloving adim damji pulo tangte hala dak la bus stand pen tebok het adim hadak ajo dokokji pulo ason kam kok tahai. Pulo tangte hala dak ta Phone calls abang amat asapso chebengpetlo. Si neli pu abang ke hithi kulat alam si pulo, lapen kedo kethak adim. La-an abang ke akenangsot lo. Apotsi neli ahin pen puji pu abang ke non pen ilitum Karbi arat lapen Inglong arat atum hala dak hithi kulat sa kejordunji, him kejordunji lapen ason kaprek kaprek kenangsot ahormu an kejordunji adim abang ke churidun bom nangpo. Lapen kaprek hong pen kevang atum aphan, dak Bongali punon, Bihari punon, kaprek kaprek atum aphan abang ke ladak adim abang ke pekpedet nangji pusi neli ahin pen abang ke rat aphan ta choningrilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ta la abang ke pekpedet khangjang nang. Non dak Diphu ahithi along, Diphu ahithi along lang ok kejor pen chenglok, vo ok kejor, bi ok kejor pen la ok pu ason an abang ke non Diphu ahithi along ke Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke non ke bang konat mana aso aphan pipe pinlo. Non dak kedo-an ta Karbi saise lapen Dimasa inut do lapen kaprek abang neli theklongle. Tame lake mepik alam lo. Karbi Anglong Autonomous Council atum ta lake klem kemesenlo seta laso a-credit, laso anong abang ke ilitum kadokave le chipi nang. Ha areng keso abang pen chenglok, kachesong atum pen kechenglok, lapen dak council a-secretary pen kechenglok, CEM pen kechenglok, kadokave atum chedonklai pensi la-an angdeng vanglo. Lake kadokave aphan ta ilitum chiru nang. Pen dak dothulang, neli ahin pen ipudunji abang ke laso a-license, laso a-permission, laso aho abang ketho, la kagos aro lo along, lo along abang ke ilitum amen saise lo ketok ke. Seta mo abeha nangkeklem ahut abang ke komatne akeche aphan pangni damdun pulo tangte lake itum kroi-un-elo. Si non pen lake than paklarlo. Komat mat atumsi haladak amen kedo ma alanglitum methang beha klemvek nangji pusi neli puji pu. Lason abang ta klem nangne, neli ta dak license cho-endundetlo, neli ta dak neli men pen dak chetha ponthotlo. Dak ok kejorji adim along. Seta neli ta komatne aphansi nangtoi seta kapaklemthu. Lason abang kalidet nang. Genuine businessman. Ahokpet business keklem atum, ahokpet beha keklem atum aphansi dak adim itum pek nang. Labang ta ilitum chesik nang. Neli ta dak men chibidunkok abang ke neli ta undet tahai. Jakong chepharang pen neli men ta dak chibidunkok ta undet tahai. Seta neli ta ha komatne aphan lo kaprek bithukok pulo tangte neli dak kopi aphan dak adim keraidun nangpo ante. Lake hala sai katiki ke aphan tractor kenampi ateng mandetpo lake. Jo lasi beha keklemvek atum aphansi dak Diphu ahithi along ta a-license pen kechenglok, adim aklong kepek pen chenglok, dak ke la-ansi pichot nang la beha keklemvek atum aphansi. Lasi non haladak amen kedo atum an aphan ta choningrilo. Nanglitum adim rai krim pen amat nangli methang klemklepo abang ke klemri pusi neli non pen ta nangchoningrilo. Lapen mo kecheng alamthe along chevangthulo na. Labang ke laso bus stand alam lo. Haladak hithi kulat kebi abang ke ilitum amonit si dak dothip nangpo. Non pen ephrang kevangji lang an ke konat nat ma airport le nangbi non, bus stand le nangbi non, ma tangte train station akimi le nangselam non, pirthe kopima avarsai kedo-an ke lake ilitum si hithi kulat ke chirai-et nangpo. Non aphi ong abang konat mana aphan adim pek ong la abang ke ilitum lake chokchelo, lake kevirji atovar lo. Lasi neli ahin pen choningriji pu. Lapen hini alamthe abang ke non amo abang ke lake hithi kulat pen chenglok la bus stand alam si neli pudamlo, non adunthu alamthe abang ke lake non alom hur kechodut Hemprek aphuthak Doctor Numal Momin, BJP MLA lo, alangli lampar ningjedet, lapen Karbi Anglong arat aphan langplot pen ningjedet, laso aphuthak hur chodutlo. Laso aphuthak ta neli lamthe chepaklang ingtung. Labang ke lahelo donmarli atum. Doctor Numal Momin chot le laso alamthe ke kaningje kali. Doctor Numal Momin ningjeje aphrang aphrang Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke laso aphuthak ke ningje-etlo. Dak Karbi Anglong kevang ahut pherangke athengno amatsi alangli jai tekangdunlo, lapen alangli kejai, alangli lam kejai ahut ke anung ta CEM atum ta dolo, pen kaprek kaprek MLA atum ta do, lapen MAC atum ta do. Non abang ning do-edetlo, amatsi kedo ma ke. Seta halaso ahut Karbi Anglong apherangke atum Article 244A ma tangte Hemprek Autonomous State aphuthak arjudunlo, halaso ahut abang ke Doctor Himanta Biswa Sarma si ningjeveklo, Karbi Anglong aphan ke state kalilo, autonomous state kalilo, super state si pilo kente. State along ko-an ma ajakong, la-an sose ajakong si pidetlo ke. Neri deng along ke thangta avelo, mur hatot iku nai, Moi sob di dilo, lasonsi ningjelo he. Arideng ke thangta avelo, Karbi Anglong aphan ke nangpi thailo pusi pu. Ta lake nangpi thai ma nangpipe ma lake ilitum kadokave ta chini. Achethan varet ne kenang masi avedet. Pini kopi apotsi lapu-an alampar dak ningjedet penta Himanta Biswa Sarma aphuthak pini dak Karbi Anglong kethe keding, BJP along kethe keding atum ta kopi apotsi laso aphuthak abang alanglitum pinrem haihedet ma pu abang neli arjungtung. Neli party alam chiputon nangpo aphan kali seta alanglitum methang asong angbong pensi kaningjelo. Pulotangte alanglitum methang asong angbong pen pini ason bak ke alanglitum action en nangji ma kachingsai dovek nangji pulo. Alamthe lapulo ho. Non Doctor Numal Momin kosonsi ningje longloklo, laso alam chethan nang. Assam a Chief Minister ningjedet pen, Hemprek aphuthak lampar ningjedetlo, super state si nangpilo, nangpiji thai bi nangpi thailo, nangpiji ahormu si avelo pusi pudetlo. La ningjedet aphi dak Karbi Anglong arlo ke mephi ke kai ta ave, kapinrem ta ave, inut banghini do tahai. Seta dak hur chodut pen kapinrem puke avedet. La avedet apotsi anu kaprek ta ningje haidetlo ahokpet ke. Lalo ilitum ning chibi nangji abang ke. Non Doctor Numal Momin ningjedet aphi, alangli ningjedet aphi, ilitum dak mephi kaike pu asonte, kapinrem ave pu asonte hedi, komatne anu kaprek nangningje thu-et lipo. Seta ilitum kadokave ta ningje hurhurlo, pu hurhurlo, pinrem hurhurlo, mephi kekai pen chenglok, ason ason nangklemlo. Laso aphi abang ke anparke neli ningthe abang ningje hai abang avelo. Lapu-anlo, rat kethurpak ajoine Karbi Anglong a CEM ta rat athengno vangsi, Doctor Numal Momin kopima kaningje an ke lake alangli jongjong alam do pu-an ningje nangkoklo. Ta ahokpet ke lason le kaningje nangji kali he, ahokpet ke parpu nangji. Ahokpet ke parpuvek nangji pulo. Athema alangtum methang asong pensi kaningje mati la. Nelitum asong pen ke lake kroikre pinremlo pu-an ke ningje hai nangji pulo. Lason atum aphan ke nelitum song along ke adim chakchi pu-an ningje hai nangji pulo. Seta la-an ningjedetlo. Lasi ta kechokche thedunglo. Setame neli dak alamthe kevan nangtung abang ke lalo, rat kethurpak ajoine, anuttin ta alamthe kachipi ajoine abang ke, alamthe chipihur ajoine pen abang ke, Karbi Anglong a chief seta rat athengno abang pen lam ningje nangkoklo, lam klar chipi nangkoklo. Dulasi dak neli kipu angtung abang lahelo, ilitum rat atum, ilitum opinion, ilitum kopisi kamatha ma, laso alamthe abang rat achatai along kaningje ke akenangsot donmarli atum. Ilitum kedo ke democratic adet. Democratic adet pulotangte rat si jakonglo, rat asi helo jakonglo. Ilitum doklip ningje dunde pulotangte bang nangningje bompo, nangningje, bang nangkelangrem dopik lang, nangpubom lang, Doctor Numal Momin kali, anu kaprek ningje lang lake, itum jongsi doklip pulotangte. Si neli pulo, ilitum Karbi Anglong akeduk kesung aphuthak anuttin ta lamthe chipi nangji. Opinion nangli kopisi kematha ma, laso alamthe rat achatai along chepaklang iknon pu neli puver titi. Ilitum lake party along klemvek nangji kali mati. Non konane tovar henodak, konane college memedet, nane lo than abang avedet, konane hospital along avarsai memedet, lahei hu ke lake party alam kali mati lake. Lake det longri arlo akesung lo. Ilitum choklem chodam athai avedet, ilitum unemployed. Job lo, sakuri lo, boreng avarsai ta long unde, contract ta long unde, pu ason ason akesung dopik, lahai akesung ke lake party alam kali mati. Lahai akesung ke lake ilitum det isi akesung lo lake. Te lahai akesung aphuthak ilitum jongsi nangli chechak lun dojoi jeje pulotangte. Phone call vang.